siinsamas lava peal. Esimene, meil oli aasta 2012. Regi laul on suhteliselt vana laul. Kõik korjasid põllule, kus igames mõisniku käel. Enne seda kindlasti neid laule ei teata, enne, kuidas need lauldi on. Sest esimesed kirjad tulevad juba siis, kui saksa mõisnikud hakkasid neid üles kirjutama. No. Regi laul tuli sellest, kui võite vilja juba. Üks laul oli see, see tee, see järgi. Ja lihtne on vilja niimoodi võtta ja läheb kergemaks, kui sa laulad välja selle, mis sul siis vaevab südame. Ja tänane päev on selles mõttes ka fenomenaalne, et kõigil on võimalus jälle oma häält eritada. Head laulmist ka! Ja põnda halva vaeva näin. Halera, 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 ja põnda halva.
vastanud see kord on Järvamaa kultuurimaja Ülle Vaas. Tuleks natuke, et ta tahaks
valtsi, valtsi, valtsi.